Tout à fait. Donc en Bourgogne, on peut utiliser le terme de terroir et de climat, ou c'est totalement deux choses différentes? C'est exactement la même chose. C'est le même terme. Voilà, c'est une question de terme. C'est comme dire un fût, une pièce, quoi. Exactement, c'est exactement ça. La notion de climat est quelque chose, le terme de climat est quelque chose de beaucoup plus international. C'est une notion qui est défendue à l'international, dans la presse, c'est une notion qui est beaucoup plus utilisée que le terme de terroir. Parce que terroir, malheureusement, c'est un peu galvaudé, ça englobe un peu tout et n'importe quoi. Aujourd'hui, on va vous parler, la poule est bête de terroir, le bœuf est de terroir, un camembert est de terroir. Voilà. Tandis que la notion de climat, c'est vraiment quelque chose de très particulier et ça englobe vraiment. Voilà. Ce qui va définir le terroir ou le climat, c'est un sol et un sous-sol, ça c'est évident, une exposition, donc un microclimat, là vraiment au sens climatique du terme, des courants d'air, une pluviométrie, une exposition, ce sont tout un ensemble de petits détails qui vont changer et qui vont au final donner quelque chose de complètement différent. C'est une notion qui peut être un peu... pour des gens dans le monde du vin ou pour des passionnés de vin, c'est relativement facile à comprendre. Pour des gens qui voient ça en tant qu'amateur, simple amateur, extérieur, c'est parfois un petit peu difficile à comprendre que entre ce qui est produit ici et ce qui est produit de l'autre côté du chemin, c'est différent. Géologiquement, aujourd'hui, ça peut s'expliquer. Techniquement, scientifiquement, ça s'explique. La reconnaissance des terroirs, donc, qui a été faite déjà plusieurs siècles, principalement par des moines, que ce soit ce Cîteaux ou d'ailleurs, c'est vraiment un très gros travail d'identification qui a été fait, était basé sur des observations empiriques qui ont toutes été confirmées d'une façon ou d'une autre par la science, au XXe siècle principalement. Par le savant.